Shalom. Huriani debata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasahaton selamat hari Minggu matuhita saluhutna. Adorang tamulai ibadahta martang yang nahoho mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji madebata marende mahita sia buku ede nomor 110 onom ayat sada tolu dohot opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumopa langit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun nadenggan. Oloi hamu majahoba marhite-hite lasni roha,
Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, sailehon matuhami todini hasitongan dohot dame, asa takas huboto hami na solomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni sianasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 765 ayat sada. Tatangi honma patik ni debata, imas yang kolose sada ayat sia sahatro di ayat 10. Dibaheni dung hubege hami i, dang masohot hami tumakyakon hamu, jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha mananda lomo ni rohana, marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion, asa marparangin atama dituhani hamu. Gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadenggan. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikni. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 210 ayat sada dohot 2.
Tatopoti madosata tu ado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Hujo hami dogoarmu nabadiai, ala datar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalan nahehe sia namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami, sai patok tong mahami di roha hamuleateon tuho. Oto di parbadia pangapul dina marsak roha, pamalum saluhut na bernit, binaheni dosa nami. Ro maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitea ni nasa asini roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohoto di parbadia. Amen. Baga-bagani debata taringo tu hasesaani dosa. Ai dangadong ibarnii, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor, binaheni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhoni panobusion na marhite hite Kristus Yesusi. Napina jongjong ni debata bahen habangsa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marende mahita sian buku ede nomor 254 ayat 4 sahati ayat 5. Hatta ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion, iman natar surat di 2 Musa 10 sia ayat sada sahatro di ayat onom. Tajahama marsoring-soring. Patolu bulaton dung ruar halak Israel siantano Misir, di ari nasasadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Ai porhat do nasida sian rapidin, gabe sahat nasida tu halongonan sian.
aus naksaro nasida di hangonani disido naksaro Israel toldokin toloki. Dungi nakok masih Musa tumopot debata, jadi di johon Jahoba matu ibana siandoloki nin nama. Songonon ma dohononmu tu pinopar ni si Jakob, paboahonmu tu halak Israel. Nunga di dahamu naubaini tu halak Mesir, nahubuani hamu hira di atas nahoba. Asahat hamu tu au. Ope molo ditangihon hamu suaraku, jala diradoti hamu pada nahubaini, jadi hasiaku mahamu sia nasa bangso. Aigok di audo liat portibion. Majadi arajaon malim-malim ma hamu di au. Jala bangso nabadia, ima akahaka hamu tu halak Israel. Ido sahatna, martua do natu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Marende mahita sian buku ede 675 ayat 3 sahat di ayat 4. Taha tidak kon maha porseao tai, songo nahina tidak kon idongata saha porseaon disadok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na satu dosan, natu mo palangit tuhotano. Au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imanan tubuhon si Maria, naga begabea sioto di parbadia, abu bunga buah. Ido tuhata natu maun na bernit, di panguhuman silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanon, na mulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, la hudul tu sianum jatuh Jehoba, amanai pargogo na satu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatain namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot hangoluan nasora sudah. Amen.
Puji-pujian sian paduan suara gabungan.
tabege matikting di huriata di bagasan mingguan. Tikting di huriata Minggu tanggal 26 Juli 2026. Na perjulo Guarni Minggu Sadarion ima Minggu Pawaluhon dung Trinitatis do topik panupak ni dibata diakan na pinilitna na paduahon padidian na badia. Hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 di parmingguan basabata pukul 8 na nengro patu paun ni huriata do padidion na badia tu ianakon ni huriata. Pinangido tu natoras na naeng mandaftarhon ianakona asa mengisi formulir pendaftaran. Napatuluhon pendaftaran par guru malua tahun ajaran 2026-2027. Hobar tu program ni hobar tu program kerja ni HKBP Kebayoran Baru tahun 2026 nunga dibuka pendaftaran tu par guru malua tahun ajaran 2026-2027. Boima didaftar tu sekretariat manang tuganup situa sektor nabe. Hato tuon dohot persyaratan boima tajaha di warta cetak. Napapaton tikting naeng marbagas. Tikting parjulo. Neng majalo pasu-pasu parbagaso ma Goar Gladio Sam Jonathan Lubat Tobing Eskom. Alamat Jalan Anggrek nomor 10 Gandaria Utara Kebayoran Baru Jakarta Selatan. Huria ni HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Anaknya mata Situa Elkan Wilter Lubat Tobing SE. Tubuh ni Inata Frilma Rosiana Borusitohang SE MSN Dohot Orwana. Goar Medika Purnamasari Borusinaga SAK. Alamat Jalan Garuda Onom nomor 120 Inkopol Jaka Sampurna Bekasi. Huria HKBP Jaka Sampurna Resort Jaka Sampurna. Boru Niamata Situa Narson Sinaga Nahinan. Tubuh ni Inata Tianggur Boru Papaga. Pamasuk-masuan dipatupa di hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 pukul 8.30 di HKBP Kebayoran Baru. B. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagaso ma Goar Aldo Tafarel Sibarani. Alamat Jalan Bendiraya nomor 30 sada. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Anaknya Amata Tibul Perdamaian Sibarani. Tubuh ni Inata Grace Tiurma Boru Situmeang Nahinan Dohot Orwana. Goar Patricia Agustin Boru Simajutak. Alamat Jalan Bonang Opat Jatirasa Jatiasih Bekasi. Huria GKI Jatiasih Bekasi. Boru ni Amata Patuan Simajutak. Tubuh ni Inata Rismawati Boru Abarita. Pamasuk-masuan dipatupa di hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 pukul siawib di GKI Jatiasih Bekasi. Palimahon retret seksi Naposo Bulung. Memuka siana hari Sabtu saat Sadarion Minggu 25-26 Juli 2026 dipatupa do retret Naposo HKBP Kebayoran Baru maringana di Villa Ratu Back to Nature Pancawati Bogor naniuluhon ni Amang Padita Ferdinand Huta Barat. Paunopon seksi perempuan. Hari Rabu sahatu hari Kamis 20 sia sahatu 30 Juli 2026 nengro dipatupa do retret seksi perempuan maringanan di Hotel Grand 3G Resort Cikopo Puncak naniluhon ni Amang Pendeta Ronald Manalu MTH. Papituhon pangibation ni Huria. Sadarion Minggu 26 Juli 2026 Borhat dokor lansia dohot lansia berangklung mengebati HKBP Taman Mini naniuluhon ni Amang Padita Ronald Manalu. Pawaluhon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Minggu tanggal 31 Juli 2026 pukul 10.30 WIB maringanan di kantor distrik Gedung Sopo Marpikir HKBP Lanteonom
dipatuhi pada periodisasi pemilihan pengurus Persekutuan Lansia Distrik periode 2026-2020 lalu. Mardo mutusi diundang dosude Ketua Lansia Huria Saha KBP Distrik Walu DKI Jakarta, Asaro Madohoti Ulauni. Pasiahon persembahan kasih. Tajalodo persembahan kasih tu rumah dinas baru pendeta, ima sada tempat tidur, dohot sada set meja makan, sian keluarga situa Dr. L.O. Siahaan Borumar Paung, sian sektor Satahi. Napa duahon, 2 buah kompor sian NN, napa tuluhon, dana 10 juta sian NIJ sada 04 sada sektor Marsada. Perhalado dohon ruas HKBP Kebayoran Baru, pasahaton mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Pasapuluhon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Perhalado dohot ruas nihuriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas nihuria na tubuh manang merbagas di tanggal 26 Juli saha tu tanggal 1 Agustus. Saya tuhatama nama masu-masu. Molo tung adong ruas ni huriat tano satar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Na terakhir aka tikting na sonin jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songonima saha ni tikting di huriat di bagasan minggu sadarion taingok bema manangnya koni tujolo ni tuhata. Marende mahita sia buku ede nomor 272 ayat sada dohot tua. hitabe mambana sodure mangagoda gikton dibe lugota jagabe. Martang yang mahita dameni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti hati-hati duhut pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna berita nauli si parsauli honotta ima marojahan tu surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidu pawaduhon mamuka sian ayat 26 sahat rudi ayat 30 hujahama dihita tapai huti hukma alai nak todi diurupi dohita dihagaliutai airak taboto manangahan atama si pangidota gabi diot todido hita marhite hata na hinuihon na sotakas hinatahon
Alai di boto sitadda rohaido napi narrohahon ni todii. Ai marguru tulomo ni rohani di batado pangodihonna diaka nabadiai. Alai taboto do saluhutna do manupak tunadenggan diaka namarholong ni roha di debata aka najinouna sian tahina hian. Ayaka natinadana hian ido ditudu asa gabe tudos nasida tu pangalahoni anak nai asa ibana na parjulu tu sian torop anggina jala aka naong tinudu nai ido dijou jala najinuna ido dipitori jala aka naong pinotoranna ido di pasangan ima sahata di perdalanan ni ngulutaon oldo sipata tahilala songon naso arong bi dalan nabui si dalanan laho mamulus tuaka tiki na mangihut hinorhon ni ragam ni akana masa na pasoraton roha hinorhon ni akka na mabayan jut roha pola sipata tumatangis hita martangiang tujulu ni debata jala dina tumatangisi hita sipata dang apala takas be hata ni tangiak tai ala ni duk-dukna ala ni soratna buban na ape tu nguluta gudang do memang hal nama baini ai sipata buido alani perseorangan di tengah-tengah ni keluarga alani hubungan antara suami dan istri tengah dong be roha nama siatusan adong akan nabajut roha songonido sipata alani nama mikirhon masa depan ni aka ianakon alani aka tekanan-tekanan di perdalanan ni ulaon ayadong do sipata di dalam kejujuran kita melakukan tugas tanggung jawab kita tapi ada orang yang syirik ada orang yang melakukan penekanan gabe sipata tak fokus behita mengula-ulau ni bahkan mungkin saat tuna olo marpikir saya akan resign lebih bagus saya tidak bekerja lagi boido sialani finansial hinor honi ekonomi nasu menentu apalagi na parpudion hinor honi porang na masa di Timur Tengah harga minyak melambung tinggi akibatnya juga cabai rawit harganya naik terpaksa ibu-ibu di rumah mengurangi cabai dalam ramuan masakannya dan ketika itu dihidangkan di depan meja ada rasa kesal dari suami dan anak-anak kok beda ya dulu enak masakan mama ini
kok sekarang agak hambar. Seringkali di tengah himpitan seperti itu, kita berusaha untuk berdoa. Kita berlutut tetapi tidak tahu apa lagi yang harus kita bicarakan kepada Tuhan. Kita kehabisan kata-kata. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, molohea hamu mengalami nasongoni berita nauli sadarion mangalehon hatoran asa unang madabu tupad dilian. Firman Tuhan menjadi sesuatu penerang dalam memahami lika-liku kehidupan yang penuh perubahan-perubahan napasoraton ngulutai imana jumpa kita di Rom walu ayat 26 sahat rudi 20. Memang Paulus mengatakan bahwa iman Kristen tidak pernah menjanjikan hidup yang bebas dari air mata. Tetapi iman Kristen menjamin bahwa di tengah air mata sekalipun Allah memegang kendali penuh atas hidup kita. Jadi ketika air mata terurai, jangan pernah kita berpikir Tuhan sudah berpaling dalam hidupku. Tuhan tidak lagi peduli. Saudara-saudara, firman Tuhan melalui perikop pagi ini mengatakan, kondisi apapun yang Anda hadapi, kendali kehidupanmu tetap ada di tangan Tuhan. Tahidama marhititur pohon adok tolu pilar pengharapan yang didasari oleh iman dalam menghadapi kehidupan seperti yang tadi. Perjolo ima ditopang todi porbadia do ngulutta na punya keterbatasan nih. Ditopang todi porbadia. Di ayat 21-27 tak kasih dok. Demikian juga roh membantu kita dalam kelemahan kita. Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Di okku si Paulus do ada kelemahan di dalam hidup kita. Artinya apa? Hidup kita tidak sempurna. Adonggo aka hagalion. Nama baik kita bui gabe sipata naing madabu tupad diliani. Alania hado ubain adong hagalion. Jala di dia doi bui atus hatta. Salah satu kelemahan terbesar bagi kita sebagai manusia adalah keterbatasan perspektif. Terbatas dohita lau mangatusi masalah nata adupi. Terbatas dohita mangatusi lau membuat keputusan, kesimpulan di dalam bertindak atas masalah yang terjadi. Jadi mulu terbatas dohita, disima olu hita, lam sorat ngulute. Di bagasan turpohon didok Roh Kudus membantu kita. Membantu di dalam bahasa Yunani
sun anti lambanetai. Lapatanna ima. So, ada contoh ketika ada seorang laki-laki sedang memikul balok yang berat. Lalu ada orang yang datang membantu. Ikut memikul. Lalu beban itu tentu sudah berkurang daripada si laki-laki yang tadi. Sehingga balok yang berat itu bisa sampai ke tujuan. Bisa sampai ke tujuan. Di sini kita lihat saudara-saudara, molo disi diurupi dan namar lapatan gebe di pasobbu holan ibana mengusung. Tetapi kita tetap juga memikul beban itu, namun beban itu sudah dikurangi. Ada sesuatu yang bisa membuat kita merasa lega. Bahkan begitulah yang terjadi. Molo tak terhatahok kita be tangiakta alani pergumulan nasongoni dokdohi todi porbadia ma na pasahaton hoi tai tuadopan ni debata. Ketika lidah kita tidak bisa lagi berkata-kata mengungkapkan kerinduan hati kita kepada Allah, maka Roh Kudus mengambil alih untuk menerjemahkan itu kepada Bapa di sorga yang mengerti akan arti keluhan-keluhan yang kita alami. Alani mulus ngonna bakol roham namartangyangi hinorhonni sitaononi disido todi porbadia mangurupiho unang gabe madeliho. Roh Kudus menerjemahkan sehingga itu bisa menjadi kenyataan di hadapan Tuhan. Ada sebuah ilustrasi yang bisa menolong kita. Seorang anak balita yang sedang menangis terseduh-seduh di depan ibunya sambil menunjuk-nunjuk meja. Tapi dia belum bisa mengungkapkan dengan kata-kata yang jelas. Kalau orang lain yang mendengar dan melihat itu, dia tidak akan mengerti. Alai mulu inana pangit tubuido manegor diatusi doi. Ai nama dok, aku sudah haus. Di situ ada botol air minumku. Lalu sang ibu akan mengambil itu, memberikan kepada anak yang nangis, tapi tidak mampu untuk menyampaikan dengan kata-kata yang jelas. Itu ilustrasi, satu gambaran bahwa memang Allah mengerti ketika Roh Kudus mengambil alih doa-doa yang tidak terucapkan itu. Sehingga doa kita akan terdengar, bahkan akan dijawab oleh Tuhan. Memang saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, di saat dunia bahkan mungkin pasangan hidup kita sendiri tidak memahami kedalaman rasa sakit kita, Roh Kudus mendengar rintihan-rintihan tak bersuara kita dan menyampaikannya kepada Bapa dengan akurat. Ada tidak pernah berdoa sendirian. Jadi unang tahilala bolo martangia kita, hola kita martangiang. Di sido todi ni debata madongani hita. Bolo di begeibana tak terhata hok kita betangiak tai. Di sima ibana berperan.
asa tolhas na dirohatai, asa sahati tuadupan ni debata. Pilar na paduahon ima adok hata disi sinergi Allah untuk kebaikan kita. Takas nakin didok di ayat 20 lui. Alai tabo todo saluhut nado manupak tu nadengkan dia kana marholong ni roha di debata akana jinauna sian tahinahian. Allah turut bekerja. Di bagasan ayaton adok tolu kata kunci naikon atusata manghurupi hita. Perjulu situ dikatakan turut bekerja. Turut bekerja. Menggunakan kata sun energi yang dari situ muncul sinergi, bersinergi. Artinya Allah secara aktif menganyam setiap peristiwa yang terjadi itu. Allah tidak menciptakan kejahatan. Allah tidak menciptakan sakit penyakit. Allah tidak menciptakan kebangkrutan kalau ada perusahaan terus merugi. Tetapi Allah sanggup memakai peristiwa buruk tersebut untuk menghasilkan sesuatu yang baik. Segala sesuatu berarti tidak ada yang dikecualikan. Proses nata adup itu ada itu kesuksesan, ada kegagalan, ada sakit penyakit, dan lain sebagainya. Tetapi itu diramu oleh Allah untuk menghasilkan kebaikan. Kuasa Allah untuk menciptakan ramuan yang bagus adalah bagaikan seorang chief master yang meramu untuk bikin kue bolu. Ibu-ibu tahu materi apa yang dipergunakan? Itu dari berbagai-bagai macam. Dan kalau itu kita coba dalam kondisi mentah, itu tidak enak. Ada yang hambar, ada yang amis, ada bahkan mungkin yang rasa-rasa pahit. Tetapi ketika itu diadon, diramu oleh sang chief tadi, lalu dimasukkan ke dalam oven, dari aromanya sendiri air liur sudah mulai menetes. Apalagi kalau itu sudah disajikan, rasanya aduhai. Demikianlah saudara-saudara, Allah itu adalah chief master kehidupan kita. Dialah yang meramu segalanya itu, sehingga pada akhirnya kita bisa menikmati indahnya kehidupan ini, walaupun harus menjalani lika-liku yang terkadang hampir membuat kita jatuh. Saudara-saudara, yang ketiga ini yang terakhir, ada jaminan cetak biru keselamatan. Cetak biru keselamatan yang secara teologi itu dikatakan the golden chain of salvation, mata rantai emas dari keselamatan. Itu yang kita bisa lihat mulai dari ayat
na tinadana ditudo jala na tinuduna ido di jou dungi di pitori jala di pasangan. Artinya saudara-saudara, ada proses, ada mata rantai yang harus dilalui sehingga pada akhirnya kita akan mendapatkan kemuliaan. Paulus menggunakan kata dengan bentuk waktu lampau. Mulu waktu lampau artinya sudah selesai. Padahal rentetan tadi itu ada masa di mana belum, masih di dalam proses. Alai bahasa pakai si Paulus bentuk pasten. Secara teologi Paulus mengatakan kalau Allah adalah Allah yang sudah merancang kemuliaan bagi anak-anak yang Dia kasihi, maka proses mata rantai itu tidak akan pernah itu tertunda. Proses mata rantai emas itu pasti akan berhasil. Dan itulah tentunya menjadi sukacita bagi kita. Adong do arsitek di sonweng, mulai dong arsitek, ya tentu ini bisa menolong untuk memahami bagaimana Allah itu membuat mata rantai emas keselamatan itu. Seorang arsitek ternama hendak membangun sebuah bangunan dengan ketinggian 100 tingkat. Ketika dia mau membangun itu, dia tidak langsung menyuruh orang siapkan material, bukan. Tetapi dia duduk di mejanya. Dia berpikir membuat desain, membuat blueprint, cetak biru. Lalu cetak birunya itu diikuti dengan penjelasan-penjelasan yang detail. Dan sesudah itu lengkap, barulah diserahkan kepada pekerja. Yang pasti kalau sudah 100 tingkat itu harus tahan gempa. Demikianlah saudara-saudara. Allah adalah arsitektur yang luar biasa yang membuat blueprint kehidupanmu. Kalau ada badai yang mengguncang hidupmu, Anda tidak akan roboh karena rancangannya adalah rancangan yang baik. Itu yang dikatakan oleh Allah melalui Nabi Yeremia. Ai sakap nahusakapi taringot tuhamu dada sakap hamagoan alai sakap hatuaudo. Karena itu mari kita bersukacita melalui sentuhan firman Tuhan di pagi hari ini. Atau dadihamu martangiang alai ingotamu molo diulahamu siulauni di sido de mata mengurupi hamu jala mata rantai kehidupan akan berakhir dalam happy ending. Ada amin? Mari kita berdoa. Maulah tema Tuhan di hatam no kutangnya kami di manuguk nyarion di paposodo rohanami di perjalanan di tiki nahubulu sami nasipata margati sorin adong napasoraton gulunami bahkan sipata tak tertuhu kami hinorhon ni duk-duk na merdapot-dapot
ulu hami sipata tumatangis hulopit kami martangiang sipata dak terdok kami manangahabe hampir madabu kami tu bagasan keputus asaan hape di sido toddim tot di porbadia matdongani kami lau pasahaton akka na duk na di rohanami asasa hati tua dupamu patau mahami Tuhan makang uluhodi jala patau hami mangalakka di bagasa posni roha nunga di baeko cetak biru perdalanan ningulu nami sahat Tuhan uluan sugut asa disi hami toktong margogo di bagasan hiras di roha lau madalani nguluon maulah tema Tuhan tiaka namasa di tonga-tonga ni ruas ni huriam akan di bagasan sana sahid dulu manasida jamama pasuang mahai pasom ayah anakmu Yesus Kristus do padauni bolon asa taruli hahi pason nasida akan namarsak apuli marhiti tod di si pangapul aka na bergumul dongani tiroi asa di idadasida adong do jalan keluar di bagasan pergumulan nai gabi hiras rohana mangalakka mamereng do pakculu songon hatam di manuboton na sahat dohami tu hamonangan alani Kristus Yesus jala ido nagabe jamina di hami sahat tu hamuliaonmu atau ngali Tuhan sudina akka sihubasa di tonga-tonga ni huriamon hakabipi keboran baruon sai homa tokton nama dongani di bagasat toddim perbisuhi akan aposom pangulan agok tiki nang dohot akka situa dohot perhala dona suguk tiki asa tuktak as dihubasi nasidai lau patulus sakap haduomu akai anak konami dari persikolaan perbisuhi nasida paringkas nasida marsiajar leon roha natau manakup akka persiajaran nadenggani nagabe dalam di pasum-pasum tu masa depan nasida akka yang anak konami naong magudang na makirim di sirokap mitodina ipehu pasatami tuho ay hodo ali Tuhan nabui mangalehon sirokap mitodi nagabe dongan dinasida dongan lau marsaulihon akta pasu-pasum keluarga muda nama sihol di parianak konope lehoni hobar tuangasi ni roham tanyakon nami do nang bangso dohot negara namion di tonga-tonga ni nama sanuayang ali Tuhan udang do nama baik kami sorangatan mamereng akka nama sai buido hami madau tu biar ni roha tu masa depan di negaraon alani homa Tuhan naro lau paturehoni lumubi mali Tuhan akka aparatur negara nami asa di bagasan kesetiaan nasida mangulahon tanggung jawabna so mengalului nagabi keuntungan pribadi manang keuntungan ni kelompokna jujur manasida mangulahoni jala dipeleho dirina bain las niroha di bangso namion lasongonido tanya konon nami akka namasa di timur tengah dohot di Eropa Timur saya mernehet-nehet dope perperangan di si jala dampak global adong terasa nang tu negara namion horo Tuhan sileo dame atau ukat marohan yaka pemimpin na bertikai asa ulu duduk bersama lau makatai dia ma dalan ni perdamaian na paulihon persauran nasida musai tujuluan ni hari huah posi hamido Tuhan tarleo kodoi di bagasan asi ni roham pinuji pinasangat maho Tuhan alani Kristus Yesus
si hokop si balua hami. Amin. Tapasahat ma pilihan tu dibata laos marede hita sian nomor 200 mamuka sian ayat perjulu. Pason mi daging nagtonimi sa pagkemalut na ipasangap Tuhani sa nasaro hagugoy oloy matuhani. Tatanyakan ma peleata. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Hodo hararoan ni saluhut sileho-leho na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Kupasa tami masya na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalan may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho parahasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gir-gir hami mardok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus
Tuhan nami. Amin. Nasana nile Rodi Ogokti Rodi salut artaku upasahat ituho naso satu pudo Alea manami na di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmo, saya Roma harajaunmu, saya saut malomo ni roham di Banu Tungaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Dona puna arajao Dot hagogo Rodi hasanapo Salelek nilelek na Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina toho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina toho jala di pasahor ho madamena tu todim. Horas madihita salhutna